fakafetaʻi pē ki he ʻEiki. Ko ia ko e tauhi moʻui kuo fai maʻa koe, kae pehē ki he tamai pea mo e faʻē. Lava ke ke aʻusia ai ʻa hoʻo taʻu 21. ʻI he ʻaho ni, ʻoku ou foaki atu kiate koe ko e kī ʻo e tauʻatāina. ʻI he taimi tatau pē, fakamolemole ʻi he Kapau naʻe ʻikai ke lava ʻa hoku fatongia ʻi hoku tamai. Mom and Dad, as I accept this key, I would ask if you guys could take the key back and continue to take care of me and prepare me for the future. Ko eni kuo toe fakafoki mai pē kī, ʻe toe hoko atu e tauhi, mālō ki. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Eselina. Happy birthday to you. Amen. Happy long life to you. Happy long life, dear Eselina Ione. Happy long life to you. Hipi hipi. Hipi hipi. Ke leʻo siʻi pē. Hipi hipi. Sa. ʻI he ʻaho ni, ʻoku ou loto pē ke fakahā kia Eselina ʻoku ou ʻofa lahi kiate ia. Ka kimuʻa ko ē ke fakaʻosi ʻeku lea, ʻoku ʻi ai ha kiʻi polokalama makehe ʻoku ou loto pē ke fakahoko mai ʻe he tokotaha ko eni. Ko ia ʻoku ou fakaafeʻi e tokotaha ko eni ke fakamolemole. Maria Sane Pulu. Ke tuai ke aho. Eselina, never prepared anything. We've been together for over 2 years now. We've been talking about this a while now. And I finally had the guts to ask your parents, so with permission of your parents. Ua. Angelina, one, two. Will you marry me? Teʻeki ai ke u say yes. DJ, fakamolemole. Tā mai e foʻi fasi. That is so beautiful. Malikulu. Malikulu. ʻIkai te meʻa vai ʻo pulu, ē? Fakamolemole, ʻoku pasipasi mai. Mālō. Mou meʻa atu ā taku tiki o mou meʻa. Fakaʻosi atu ʻetau polokalama. ʻE kāinga. ʻOku ou tui pē te tau heni. Pea ka fakakaukau ko e meʻatokoni, pea mo e ngaahi veve ko eni ʻoku tau sio ai. Pea mo e tokoni ʻoku fai he niʻihi. Ko ʻetau mamata ki ai he efiafi ni, ko e fiefia taha ia. ʻOku ou tui ko e mōmeniti fakafiefia taha pē eni ki he moʻui ko ia ʻa e tokotaha ʻoku hana he ʻaho ko eni. Ko e kiʻi miniti ʻe 5 naʻe ʻi muʻa ʻi heni. Lava fakahoko atu e kiʻi fakaʻohovale ko eni. ʻIkai ke ʻi ai ha lea ʻe maʻu. ʻIkai ke ʻi ai ha lea ʻe moʻua. Fakamālō atu kiate kimoutolu. Tangataʻeiki pīsope, Palesiteni Tokelau, kae ʻumaʻā kimoutolu kotoa pē naʻa mou lava mai he efiafi ni ke tau kau ʻi he kiʻi fakalūkufua he efiafi ko eni. ʻOku ʻi ai e talanoa ʻi he motu tupuʻa, ko ia ko Moʻungaʻone, ʻa ia ʻoku ou lele mai pē mei ai. ʻOku ʻi ai e fuʻu maka ʻoku ui ko Kaliopau. Pea ʻoku pehē ko e tala ʻo e maka ko eni, naʻe ʻi ai ha tuʻi Fisi, ko Pau, naʻe tupunga hono, naʻe ʻi ai hono fokoutua, pea naʻa ne lava e tokotaha ko eni ke ʻalu takai holo, ko e kumi ha faʻahinga fakamoʻui ki he fokoutua naʻa ne tofanga ai. Pea pehē naʻa ne aʻu ki he fuʻu maka ko eni, naʻa ne ʻolunga ki he maka ko eni ʻoku ui ko e maka ʻo Kaliopau. Pea pehē ʻi he talanoa ʻa e tokotaha ko eni mo e fakamatala, neongo e peau ʻa e motu ko eni, ka naʻa ne maʻu ha mālōlō lelei, pea mo ha fiefia, pea mo ha moʻui ʻa e fokoutua naʻa ne ʻi ai. ʻEniselina, ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha maka ia ʻe pau. Ko Sīsū Kalaisi pē, ko e maka ia, te tau falala kiate ia, ke ne hanga ʻo tākiekina ʻetau ngaahi fokotuʻutuʻu kotoa pē ʻoku lava ke tau fai ki heʻetau moʻui. Sonepulu, ʻoatu ʻeku ʻofa lahi kiate koe. Fakatauange pē ʻe kau e ʻEiki he fokotuʻutuʻu ʻoku mo fai, neongo ko ʻetau fokotuʻutuʻu ʻoku fai ʻe tautolu, ka ko e meʻa kotoa pē ʻoku fakahoko ia pē mei langi. ʻI hono fakakātoa, ʻoku ʻoatu e fakamālō mo e ʻofa lahi kiate kimoutolu, ʻe kāinga. Fakaʻamu ange pē naʻe ʻikai ke hoko ʻa e efiafi ni ko ha fakamasiva kiate kimoutolu, ko e ʻuhinga ko e nima mafola ʻoku mou fai. Ka kole ki he ʻEiki ke ne kei tāpuekina kimoutolu mo homou ngaahi fāmili. ʻOku ʻikai ke ngata pē he ʻaho ni kae hokohoko atu. Leveleva e malanga, kau tau atu.